Кынақшы болсын, сөз жаңылқылан кез өлі беруіне қарайсыз. Қабартымал қарда болған бір қауымағаналы ішпілесізді мен жаңыр азылан Мариям шағар етемі. Бүгін мұслималлаға бек сейлі мағаналы жуаплы дарымызан ай башланады. Қабартымал қарны башчысы Арсен Кануков республиканы мұслималларын ол барбызға да сейлі айбла алғышлағанды. Алғышлауда бұл айтылады. Бұ ай мұслималлаға бек мағаналыды. Ораза айда өтерге белгеленген сынаула, мұслиман адамның жүрегінде таза ниет тудыруға, ана адамлығы башқа ақшы сезімлерді күчленеріне себеплік етеді. Бүгілікте, қырал, динді бір ақшы ниетте ұмытта бірлешеділі. Біздің жашауызны адамланы бір-бірлеріне сезімлерін ниетлерінде іге таза жүрек халалы етерге. Республиканы власть органлары бұла. Дин бергюлен жарашулу байламлықлары ол мағаналы жүмішлен тамамлауда түз жолан табарға емсайларға оң белігіні ұшанғанында айтады республикан басшысы. Барғызда саулықлы, жетішімлі болырғызны сүйгенімі білдіреме дегенде Арсен Кануков қабартымалқарда жешағаланы сыйлы Рамазан ай башланғаны бұл алғышлай. Рамазан айда мұслималла жүрек қиылар болған жұмышлядан құрышға болған ішледенде жүреклерін сағышларын тазалап, ақшы ішлеге еге башлямчылықлаға, суаплыққа да жүреклеріні чарға керекле болғаларда белгіленеді. Хар жыл сайын ораза озған жылыдан бір қауым күн алға башланады. Бұл Рамадан жылны бек ісі заманы түшкенде. Бұ айда сыйлы Құран берілгенде адамлаға. Ораза тұтқаны ислам діні бажырқларынан береді. Бір айны ішінде мұслиман адамға ерттен намаздан еңгер намазға дейрі, ашамай ішмей тұруға белгіленеді. Таң атқанчы мұслиманла сарышға тұрып, ауызланып, сау күнге ниет етеділі. Ислам діні жорқларында белгіленгеніне көре ораза тұтмазға, қартыла, сабит абарқ тұшырула, саулықлары жарсытқан адамлады еркенділі. Узақ жылу чулу қабарғаларына неді ауырғаларына сылтауыбла ораза тұтмағала артта, башқа заманда ол күлен төлерге керектілі. Москвада Россияны халықларын ассамблеясын 6-шы съезді ішін башлағанды. Бұйыл бұ организация кесіні 15 жылығын белгілейді. Ассамблеяны башчысы Рамазан Абдулатипов айтқанға көре ол заман ішінде қырал милет политиканы бардыруға ұлы қошымчылығы өткенді. Юбилей біля қырал басшы Владимир Путинді алғышлағанды. Қырал басшы айтқанға көре ассамблея Россияны көп милетлі халқаны біріктірге күчілерге де себеплік етеді. Президент мұнан арда ассоциация қыралыны көп милетлі халқаны бірлігі сақланырына айнуына да себеплік етергені үшенғанын черткенді. Съездке 150 делегат қатышадыла, ала 80 субъекттен 100-ге жуық милетін келешілерділі. Бізіні республикадан Москваға асламлы информация орғалы жемауат Эмденберге улежанбы министрінің екіншісі Вячеслав Миин қатышады. Қабартымал қарына асламын информация орғалы жамауат әм Динбергі үлежанбы министерствасында жәшті өліні башқа-башқа милетлеге Динбергі үлен келечілеріне де төзімлік ниетте үйретуіні мағанасына әмді терк қазақлан тарқыларыны, маданият байлықларыны үсінден білімлерін сынар ұмытла өттірілген республикалық конкурслада қорлағалан сауғалағандыла. Жетішімлі жаш адамлан бағалы сауғалабыла белгілегенділі. Башқа халқыланы ималларына, милет әншеліклеріне, культураларына да төзімлік ниетте үйрету бек мағаналды дейлі конкурсын құрағалы. Бейік білім берген оқы үйлені студентлері бұ сорулабыла байламлы бейік егі білім көргіс талғандыла. Терк қазақлан тарқыларыбыла байламлы конкурсауы қазақланы культура байлықларын сақылауыбыла әм айны тұбыла байламлы сорулан сүзгенділі. Қабартымал қарда бұ күрледі қайалыға өрлі үчілені қырал дәрежалы ерешулері өтеді. Бұғызда күрешкен спортшыла біттеуді 17 қауым кеслеріні ұсталқарын Аққаяда сынайдыла. Бұзыңы қабырғасы атлық қая жұқта, қайалаға өрлі өлі көп болмай күрешіп башлағалы жарауы теділі, өрге чығарға энергеді үйренеділі. Сынаулауы Аққаян кесінде бардырладыла, аны бейкілігі 3400 метрді. Спортшыла ертелікті сағат 5-тен башлайдыла, қайалаға чығып. Түштен сұрауа тауда күні қалы түрленгені біле байламлы ішлерін тоқтатадыла. Ерішулені жорықларына белгіленгенінше қар қауымда бірнеше кере өрлерге болықтым. Ерішулені баш судьясы Александр Петницын айтқанға көре, күнні халы неда қайаладан ташыла үзіліп, спортшылыға қорқу ұчырмау да болмағанды бүгінге дәр. Мұннан арда жарсы тұрча болым болмаз деп ұшанадыла. Чемпионатта қорлағаланы атлар ойсы бізді гейіқтің ақырына белгілі болықтыла.
Эндуа барбызға да мағаналы белдіру, эске салама интернетте Россия 10 бетте қыралыны 10 жаңы белгесін үшін қол көтіру бардырлады. Конкурсының бірінші кезуінде Хар федерал округтан 16 ескермен тізмесі құралғанды. Енді екінші кезуде о біте оқыралды алчылан тізмесі құралғанды алан арасында 36-шыны сайлау барады. Біз нөктемлігі біз Европаны бек-бек тау, мені тауып сағатта қыралыны табиғат, архитекторлан ұсталықларға да ішленген ескермелен арасында 28-ші жердеді. Эске салама финалға чығар үшін Мингетауға конкурсынып сатта бардырылған кезуінде 36 санда болырға керекті. Мингетау үшін хар күн сайын қол көтірге болдықты. Интернетте Россия 10 бетке керіп, анда Мингетауын сайлап, ауазығызыны берер оңғыз барды. Бір компьютерден күнге 3 кере қол көтірге болдықты. Неда SMS қалда да білдірге болдықты ойымығызыны. Бізіне бері бізге бөлінген заман бошалады. Ақшы күлі болғыз. Тамбла күні жаңылықлар бұл 11 саат 40 минутта шағыр елен ронғыз бардып, сұатта күні қалы. Бүгін қабыртымалқарда күн бұлтлы бұл ачыла тұрлықты жауын жабарықты. Зоцк районда күндіз 29 градус белгеленеді. Мингетау тересінде 13, Тырнаузда 18, Бақсан, Чегем, Нарткала шахарлыда 30. Прохладная май районлада да алай. Теркемлескен районлада күндіз 32 градус. Қашхаталда 27, Начиктиана жылырақты 29 градус деп білдіреді күні қалына қарапчылы.